Banana here, sweet banana, succulent one, juicy one. Madam, well done. Well done o. Ah! Give me my banana, thief! My banana! Oh my God! My banana! Oh my God! Thief! My banana! Give me my banana! Thief! My banana! Thief! Thief! Give me my banana! My banana! Where's he gone to? Why will he steal my banana and run away? What did I do? Ah, where's this guy? Oh, what have I done? Jesus! Jesus! Igbudu. Oh my God! Hey! Hey! Ah, ah. So this thing really work? Ah! I thought that Baba was a liar. Na this one dem dey call Igbudu. Anytime your mouth just tell you say make you disappear, just carry am kiss am. Talk Igbudu. You go disappear. I know say make you come go dey lick am o. Ha! Na powerful something you dey see so. No wahala. Make I just talk Igbudu and go disappear. Sharp sharp. God bless you. Thank you. Eh? Confirm. So this thing is real. Eh? I just said Igbudu and I disappear from my former location to another new location. Exactly. This is the end of suffering in my life. No stress. This is much more better than me going to do one work and they will be paying me 225 every day. Stress. No stress. Ah! Ah, now I can eat without working. Ewo. Enjoyment. This man. Jesus! Jesus! Igbudu. Hey! Jesus! Jesus! Ah! Who tell me? So you get mind? Small juju wey you just newly learn how to disappear and appear. You decide say na my body you wan use take test am, abi? No wahala. Odumodu. Jesus! Jesus! Odumodu, you wey never learn work finish, see juju wey you go give this useless boy. E no see anybody use am for. E come say na me, your oga, e wan use how to disappear and appear take practice. Why you go do that kind thing now? You know say na my oga be this? Ah, my hand no dey o. Na you know. Face your judgment o. Oga. Ah, Ezemo, abeg, no vex. I no know say na you. Eh? If I know say na you, I no go come near you now. Ah, ah, I dey craze. Ezemo, abeg, let me go, abeg. No wahala, I go let you go. But that one na after I separate your head from your body. Deal or no deal? Dissolve!